الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد. Bann frer, ser, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nou remersie Allah Rabbul Alamin pou sa gran faver e privilez ki li finn fer ankor enn fwa lor nou, par fer nou temwagn lemwa de Ramadan, e nou ankor pe zwir bann zour ki ena dan lemwa de Ramadan, e nou demann dwa ki Allah Subhanahu wa Ta'ala li kontign vers so faver lor nou, e li fer nou terminn sa Ramadan la bien dan so ibadat, e ki Allah Rabbul Alamin li akord nou Ramadan plizier ane ankor dan nou lavi. Pena dout ki Ramadan, sitan li ena valer, si enn dimoun li zis konn valer Ramadan, samem sifi pou ki li res repet sa dwa la dan bann moman ki dwa aksepte, "O Allah, fer mwa zwenn avek lemwa de Ramadan plizier lane ankor dan mo lavi." Zwenn e profite avek li. Parski ena dimoun zwenn li, me zot pa profite avek li. Alor, pou aster la, nou ena enn rapel inportan konsernan afin ki nou pa perir. Lor sa dunya la, Allah Subhanahu wa Ta'ala finn anvway nou pou fer tes avek nou. E ena bann dimoun ki zot fer bann kiksoz ki pou fer zot fer lareisit. Me ena dimoun, zot pa fer leneseser, alor zot merit et peri opre de Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pou nou fer lareisit, Allah Subhanahu wa Ta'ala, inn met li kler dan Quran, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn met li kler, ki bann aksion ki nou bizin fer, afin ki nou fer lareisit. E an bref, selwi ki amenn iman an Allah, e li viv dan lobeisans Allah, li viv dan lobeisans Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, alor ladan ena lareisit. Ladan ena lareisit. Akoz samem ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, a sak fwa, dan so khutbatul haja, li ti pe dir sa parol la. Selwi ki obeir Allah e obeir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, alor li fer lareisit. Lareisit, li trouv dan lobeisans Allah e lobeisans Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan fer seki li finn ordone e abstenir dan seki li finn anpese. E lekontrer de sa, li amenn bann dimoun ver zot prop destriksion. E sa osi, Allah Subhanahu wa Ta'ala inn explik nou ki bann aksion ki fer bann dimoun tom dan ladestriksion. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li osi, li finn atir nou latansion lor la. Bon, azordi, nou pou pran enn sel hadith kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn met nou an gard kont trwa aksion. Si enn dimoun pa pran kont, li kapav et peri pou sa bann move ki zot kapav finn tom ladan. Alor, avertisman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li trouv dan hadith kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ordonn bann sahaba pou ki zot amenn mimbar. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe mont lor mimbar, li dir amin. Li mont lor deziem pa, li dir amin. Li mont lor trwaziem pa, li dir amin. Bann sahaba ridwanullah alayhim, vi ki sete bann dimoun ki ti pe vey sa Rasoul la dan tou so bann aksion ki ti pe fer, zot finn remarke ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fer enn aksion ki pa abitie. Sitan bann la ti kontan vey li parski zot ti kontan imit li. Bann sahaba ridwanullah alayhim, parmi bann kalite ki ti ena dan zot, tou seki sa Rasoul la fer, zot ti pe fer tou pou fer parey kouma li. Mem dan kiksoz ki pa ti bizin Swiv li, zot inn swiv li. Enn fwa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe fer namaz, Jibril alayhi salam finn vinn inform li ki ena malpropte dan so soulie. Alor, li, li gagn lord avek Allah pou retir sa soulie la. Li tir so soulie. Bann sahaba par deryer pa konn ghaib. Alor, kan zot trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam tir so soulie, toutswit zot osi zot tir zot soulie. Toutswit zot osi zot tir zot soulie. Bann sahaba pa bizin atann lord Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou met an pratik. Bann sahaba, zot zis trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer enn kiksoz, samem ase pou gete. Samem ti ase pou zot swiv li ladan. Zordi, boukou mizilman, mem ki nou dir zot sa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ordone, inn donn lord pou fer sa. Me la osi, nou trouv boukou bann mizilman, zot tiktike pou pratik seki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ordone. Pena dout ki nou vre sikse, li trouv dan lobeisans de sa Rasoul la. Pli enn dimoun li obeir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pli li ogmant so sans pou li rant dan Jannah e li gagn enn plas bien ot dan Jannah. Leplis ou imit li, leplis ou ran li ogmante opre d'Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, nou rezilta lezour di Qiyama, li pou depann kantite ki nou imit Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor la, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fini fer sa aksion la, kan li fini termine, bann la finn remark sa, zot finn demann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou finn trouv twa fer enn aksion ki zame nou'nn trouv twa fer sa. Li dir, ki ete? Li dir, to finn dir, to'nn mont lor premie, to'nn dir amin, to'nn mont lor deziem, to'nn dir amin, to'nn mont lor trwaziem, to'nn dir amin. Alor la, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li fer zot konn larezon kifer li finn dir amin trwa fwa. Li dir, inna Jibril urida li. Jibril alayhi salam finn prezant a li. Allah Rabbul Alamin finn avoy Jibril alayhi salam sa moman ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe mont lor minbar. Alor, kan Jibril finn vini, li finn dir li sa parol la. Dan riwayat dir, ba'uda man adraka Ramadan falam yughfar lahu. Ba'uda vedir ki al pli lwin, setadir elwagne de rahmat Allah. E dan enn lot riwayat dir halaka. Halaka vedir ki li perir, ki li perir. Selwi ki zwenn avek Ramadan e li pa et pardone. Selwi ki zwenn avek Ramadan e li pa et pardone. Alor, pena dout ki par sa hadis la, nou konpran ki Ramadan, Allah subhanahu wa ta'ala finn met sa dan nou dispozision pou pardonn nou. Allah Rabbul Alamin, parmi bann faver ki li fer lor insan, li'nn donn zot Ramadan. Rezon deryer Ramadan, se pou pardonn bann dimoun. Akoz samem ki dan lantre mem de Ramadan, nou trouv ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer nou kone ki lantre Ramadan mem, li amenn pardon. Li dir, as-salawatul khams, wal jum'a ila al jum'a, wa Ramadan ila Ramadan. Sink namaz faraz ki ou fer, enn Jumma ziska lot Jumma, enn Ramadan ziska lot Ramadan. Setadir ziska, vedir kouma Ramadan rantre, Allah Rabbul Alamin, li fini koumans pardonn bann dimoun. Mukaffiratin lima baynahunna idha ijtanabal kabair. Li enn mukaffira, li enn mwayin de pirifikasion, enn mwayin dexpiasion de bann pese ki Allah finn mete, si enn dimoun li abstenir depi bann gran pese. Alor sa, se enn preparasion avan Ramadan. Avan Ramadan, dimoun fini vey res lwin depi tou bann gran pese. Kouma Ramadan rantre, alor li gagn le pardon d'Allah. Kan Ramadan rantre aster, eski li kontign fer neglizans dan bann ti pese? Alor, pena dout ki la, bann ti pese osi, lemwa de Ramadan, li vinn pou anlev sa depi bann dimoun. Akoz samem ki Allah Rabbul Alamin, li finn met enn gran ibadat ki apel roza. Roza, se enn ibadat ki Allah Subhanahu wa Ta'ala finn mete, pa pou pini dimoun, pou fer dimoun gagn fin, gagn swaf. Non. Allah Rabbul Alamin finn met sa ibadat la, roza, kom enn ibadat pou fer dimoun akerir kelke soz, kelke soz tre inportan dan zot lavi, Ki sa kiksoz la sa? لعلكم تتقون. Afin ki zot gagn taqwa. Alor, kouma ou koumans gard roza, sa roza la, li amenn enn sanzman dan ou lavi, li amenn taqwa dan ou lavi. E taqwa vedir ou met enn baryer ant ou avek pinision Allah. Kouma enn dimoun li kapav met enn baryer ant li avek pinision Allah? Selwi ki fer tou seki Allah inn ordonn li e tou seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ordonn li. Eski li ena pinision pou gagne? Li pa pou gagn pinision. Savedir sa li enn baryer ant li avek pinision Allah. Selwi ki abstenir de tou seki Allah Rabbul Alamin finn anpese e tou seki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn anpese, eski li pou gagn pinision Allah? Li pa pou gagn pinision Allah. Alor, indirekteman, taqwa Allah vedir fer seki Allah Rabbul Alamin finn ordonn ou, seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ordonn ou, e abstenir de seki Allah ek so Rasoul finn anpes ou. Selwi ki li fer seki Allah Rabbul Alamin finn ordone e abstenir de seki Allah finn anpese, definitivman li gagn taqwa. Definitivman li gagn taqwa. Me selwi ki ankor pe tiktike, sannla, li korize, me enn de la, li pou kontigne. Hein, par exanp, ena dimoun, mem Ramadan, ou trouv li, li gard so roza, me selman, li ankor touzour pe fer ribat, li ankor touzour koz manti, li ankor touzour anbet dimoun, li ankor touzour avek so bann vilin langaz, fer zoure, et cetera. Sa se pese. Oubien ena dimoun, ou pou trouv, malgre ki li roza, li ankor pe ekout lamizik. Ena bann madam ankor pe mal abiye. Hein? Ena boukou bann pese koumsa. Boukou bann fimer, ankor pe fime. Alor, tousala se bann kiksoz ki lemwa de Ramadan vinn pou eradik sa bann mankman la dan ou. Si ou pa profit avek lemwa de Ramadan e ou tir sa bann pese la depi ou lavi, definitivman, ou pa pe profite avek lemwa de Ramadan. E sa hadis la, li kapav aplike lor ou. Sa hadis la, enn hadis ki bien danzere si enn dimoun li konpran grander de sa dwa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn segonn Jibril alayhi salam. Se pa ninport kisannla ki finn dimann dwa la. La nou pe koz Jibril alayhi salam pe dimann dwa. Jibril alayhi salam, li pa koz exsepte par permision Allah. Nanye li pa fer san permision Allah. E li pa vini mem lor later exsepte pou bann zafer inportan. Allah pa avoy Jibril alayhi salam, le sef de bann anz, pou nanye. Li avoy li pou bann mision tre inportan. E li, li'nn desann pou dimann enn dwa parey. Ki li perir sa personn la, selwi ki zenn avek lemwa de Ramadan, e li pa et pardone. E kouma nou konn tre bien, tou pese, nou bizin gagn le pardon d'Allah, ki swa gran pese oubien bann ti pese. Parski bann ti pese, sa osi, li parmi bann aksion ki kan dimoun fer, zot merit pinision Allah oubien zot pa merit pinision Allah. Enn dimoun li fer enn ti pese. Eski pou sa ti pese ki li'nn fer la, li merit pinision Allah oubien non? Tou seki apel pese, enn fwa ki li tom kom kategori pese, savedir se enn kiksoz ki ou'nn fer e ou merit pinision Allah. Alor, lemwa de Ramadan, se enn lokazion pou ki ou debaras ou depi tou sa bann pese la, sa bann gran, sa bann tipti, afin ki Allah subhanahu wa ta'ala, li met ou dosie prop, li fer ou, li pirifie ou, e li pardonn ou de tou ou bann pese. Lemwa de Ramadan, se enn lokazion pou nou refer nou dosie vinn prop, e lerla ki nou gagn at-taqwa. Lerla ki nou gagn taqwa. Enn dimoun ki li pa'nn gagn le pardon d'Allah, eski li gagn taqwa? Si lemwa de Ramadan finn traverse, pandan Ramadan, li ankor pe kontign dezobeir Allah, eski li pou et pardone? Eski ou trouv enn dimoun pou gagn pardon Allah e ki li ankor pe kontigne avek enn pese, e ki parmi bann kondision pou ki enn tawba, enn pardon, li aksepte opre d'Allah, se ki ou bizin debaras ou depi sa pese la. Ou bizin sagrin ki ou'nn fer li. E ou debaras ou de sa, lerla ou dimann pardon avek Allah. Enn dimoun ki ankor pe fer enn pese, eski li'nn sagrin ki li'nn dezobeir Allah? Enn dimoun ki ankor pe fer enn pese, eski li'nn sagrin ki li'nn dezobeir Allah? Li pa'nn sagrin ki li'nn dezobeir Allah. Alor, kan li pa'nn sagrin ki li'nn dezobeir Allah, eski li pou gagn le pardon d'Allah? Definitivman, li pa pou gagn le pardon d'Allah. Wi, ou kapav ti ena mankman dan namaz, ou koumans met enn serye dan ou namaz, alor la, ladan li korek. Me si ou ena bann lezot mankman ki ou mem ou kone. Sakenn parmi nou kone ki bann mankman ena dan limem. Ena dimoun, ena bann ti pese ki li fer avek so lizie, ena avek so zorey, ena avek so lalang, ena avek so lame, ena avek so lipie. Li diferan pou sakenn. Alor, sakenn li konn so prop lavi. Sakenn konn so prop mankman. Lemwa de Ramadan, se enn lokazion pou ou reflesi lor bann mankman ki ou ena. Sakenn li get so mankman ki ena, personel. Ou pena pou al get seki pou dimoun, ou pena pou rann kont pou dimoun. Wi, si ou trouv enn dimoun pe fer enn lemal, ou konsey li, sa ou devwar. Me seki pli inportan, laplas ki ou get sannla ki defo ena, lot la ki defo ena, get ou ki defo ena. Parski lezour di Qiyama, ou pa pou et kestione konsernan lezot. Ou pou et kestione konsernan kisannla? Konsernan ou, oumem. Li koumanse depi dan kabar pou poz kestion konsernan oumem, e lezour di Qiyama osi, Allah Rabbul Alamin pou poz ou kestion konsernan oumem. Alor, se a ou de get oumem. Parey kouma ou kontan, vedir, fer bann depistaz, ou gete, ou chek ou disan. Ou, kan ena bann tes pou fer, ou fer. Kifer? Ou anvi kone si pa ena kit maladi. Alor, oumem, ou reskann oumem, remazinn oumem. Ki bann mankman ena dan ou, e lemwa de Ramadan, se enn lokazion pou ki ou debaras ou de tou sa bann mankman la. Si lemwa de Ramadan travers avek enn dimoun, la osi, li pa'nn resi debarase depi enn pese. Me kan li pou debarase depi pese alor? Si la, bann fimer pa sezi lokazion pou aret fime, kan zot pou aret fime? Ou deza pe abstenir depi sigaret, pran depi gramatin ziska Maghrib. Ou deza pe abstenir de sa. Savedir, ou kapav abstenir de li. Allah Rabbul Alamin pa'nn met enn kalite din lor nou ki nou inkapav. Non, nou kapav. Ou fer li tou. Si Maghrib la ti al pli tar osi, ou pou kontigne ou. Me kifer kan ariv ler iftar, koumadir pa pe kapav tini aster, kifer? Si vremem ou konpran ki sa se enn dezobeisans Allah sa, alor ou bizin dimann ed avek Allah Subhanahu wa Ta'ala e fer zefor arete avek li. Sa zafer diminie, pe diminie oubien pe poze, non, poze non. Ar haram bizin fini net, bizin arete net. Tou seki apel haram, bizin arete net. Fodre pa enn dimoun, li, koumadir, kontan ki ankor dan haram. Le pli vit, ou bizin fini debaras ou depi tou seki apel haram. Tou seki apel haram, enn mizilman, li bizin pa kontan ditou ki ladan. Parski, seki boukou dimoun pa pran kont. Parfwa, ena dimoun, li kapav dir, "Be, sa enn ti pese sa. Mwa, mo pa droge, mwa. Mwa, mo zis fim enn ti sigaret." Si enn dimoun dan so lavi, li fim enn sigaret oubien de sigaret, nou dir sa, li fer enn ti pese. Me bann fimer, zot pa fer ti pese, zot. Zot fer gran pese, zot. Parski kifer? Parski bann fimer, par zour mem, zot fim plizier e zot fer li kontiniel. E enn pese ki fer kontiniel, kouma Ibn Abbas radiallahu anhu, li dir, pena tipti, savedir tipti pese, avek kontiniasion. Sa enn kiksoz ki fer li kontiniel. Zordi ou fim de, dime ou fim de, apre dime de, li pe kontigne de, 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 me pa pe tipti sa. Sa li fini vinn gran. Sa li fini vinn gran. Enn madam ki pa pe kouver so lekor an antie. Si enn kout koumsa, dan li'nn sorti, li met linz sek, enn de zom inn pase, inn trouv li, li gagn ti pese. Me si enn madam, li pe sorti mem koumsa, depi dan so lakour ziska li sorti, li al ninport kot sa, sipa konbien misie inn trouv li. Sipa konbien lertan dimoun pe trouv li. Li ankor tipti pese la. Sa nepli kont tipti pese la. La, li finn vinn gran pou li. Li finn vinn enn gran pese. Alor, parfwa, ena dimoun, li dir, be, pena okenn plas ki'nn dir ki ena kit pinision ki enn dimoun pou gagne si li fim enn sigaret, oubien ninport ki bann pese, bann ti pese ki dimoun fer. Wi, si ti pese la, li ti tipti. Me si ou pe fer li kontinielman, li finn vinn gran. E kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, inn atir latansion lor la, ki atansion avek bann ti pese, parski sa bann ti pese la, se bann muhlikat. Hein, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam donn enn ti lexanp, li dir si sakenn amenn bann ti, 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 ti dibwa, met la, apre enn sel kou nou met enn dife. Pa enn ti dife ki pou vini. Kan sakenn amenn enn ti dibwa, apre kan met enn dife, ti, ti dife ki pou sorti, oubien gran, gran dife ki pou sorti. Me koumsa mem, avek enn ti pese isi, enn ti pese laba, enn ti pese laba, kan rasanble tou sa enn ti pese la, finalman, ou kapav merit enn gro pinision. Alor, fodre pa ou kontant ou kan ou trouv ou dan bann ti pese. E fodre pa ou trouv bann ki pe fer pli gran ki ou, ou dir, "Be, mwa, konpare avek bann la, mo korek." Ou pena pou rann kont pou bann la, ou. Ou ena pou rann kont pou ou. Petet sa dimoun ki dan gran pese la, li, li gagn lokazion enn zour, li fer tawba e li mor lor sa tawba la. Allah aksepte so tawba e inn fini pardonn li. Ou avek ou bann ti pese, ki ou pa'nn fer lintansion pou fer tawba, finalman ou mor avek ou ti pese e ou ena pou al et pini pou sa lezour di Qiyama. Alor, fodre pa, pou ninport ki pese ki ou ladan, ou santi ou an sekirite. Enn fwa ki ou tom dan dezobeisans Allah, ou bizin fer tawba e ou debaras ou de sa, sinon, sa hadith la, pena dout ki se enn dwa ki Jibril alayhis salam finn dimande, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Amin." O Allah, aksepte sa dwa la. Aksepte dwa de Jibril alayhis salam, kan li ve dir, selwi ki zwenn, ninport kisannla ki zwenn avek lemwa de Ramadan e li pa et pardone, ki li perir sa dimoun la. Alor, lemwa de Ramadan, kouma li enn gran faver pou bann dimoun, si ou pa benefisie avek li kouma bizin, li kapav vinn enn mwayin ki ou et peri si ou pa debaras ou depi bann pese ki Allah Rabbul Alamin finn demann nou pou nou debaras nou de sa. Answit, kan li finn mont deziem, Jibril alayhis salam dir li, "Ba'uda man dhukirta indahu falam yusalli alayk." Ki li perir, selwi ki to et mansione opre de li e li pa anvway salat lor twa. Alor, ninport kan enn dimoun li tann lenon de nou Profet Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, direkteman oubien indirekteman. Si nou dir Rasoulullah finn dir, Rasoulullah, kisannla? Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. Alor, kan nou dir Rasoulullah, nou bizin dir sallallahu alayhi wa sallam. Kan nou dir lemesaze d'Allah, nou bizin dir sallallahu alayhi wa sallam. Alor, li pa zis selwi ki pe koze, ki kan li pe koze, li dir sallallahu alayhi wa sallam. Hadith la li kler. Selwi ki to et mansione opre de li. Alor, dan bann leson, dan bann kozri, kan ou pe tann Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, so nom pe et mansione, a sak fwa, ou osi ou bizin dir ki? Sallallahu alayhi wa sallam. E pena dout ki anvway daroud Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pa enn tipti ibadat sa. Pou selwi ki konn valer enn salat lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pa pou ezite. A sak fwa ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe et mansione, li pou res dir sallallahu alayhi wa sallam. Parski a sak fwa ki nou, nou anvway enn daroud lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala anvway konbien lor nou? Allah anvway 10 lor nou. Enn salat ki ou fer pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ou pe demann Allah pou lev so ran opre de li. Ou pe demann Allah Rabbul Alamin pou fer li gagn enn plas pli ot. E ou, an retour, Allah subhanahu wa ta'ala so salat lor ou, Allah Rabbul Alamin pardonn ou. Allah Rabbul Alamin desann so benediksion lor ou. Allah Rabbul Alamin elev ou ran e Allah Rabbul Alamin fer ou mansion. Tousala se bann faver ki ou gagne kan ou anvway enn daroud lor kisannla? Lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ubay bin Ka'b radiyallahu anhu, li zwenn avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dimann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, konbien daroud mo fer kan mo fer dwa? Eski mo fer enn kar? Enn kar zis daroud, apre leres trwa kar mo dimann dwa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, enn kar bon, me si to ogmante, li meyer. Li dir, mo fer lamwatie. Li dir, lamwatie bon, si to ogmante, li meyer. Li dir, mo fer de tier. Li dir, de tier bon, si to ogmante, li meyer. Li dir, be mo fer mo dwa net vinn daroud lor ou. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, si to fer sa, Allah Rabbul Alamin pardonn twa tou to bann pese e anlev tou to bann sousi. Anlev tou to bann sousi. Zordi, boukou dimoun, zot gagn depresion. Zot ena bann sousi, zot ena bann kiksoz ki fatig zot latet. Ninport kan ou trouv ou dan enn sitiasion parey, ou depresif, anvway daroud Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Res anvway daroud Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Sa se enn promes depi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, selwi ki res fer daroud lor li, Allah Rabbul Alamin pardonn li e anlev tou so bann sousi, anlev tou so bann stres. Pena, alalong, pa pou bizin pran medsinn, nanye, par lord Allah. Pena pou al get dokter, pena pou bwar medikaman, nanye. Me selman, bizin ena, gete, yakin lor seki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn dir. Pa koumanse, be, kouma koumanse, ou zet tou medsinn, ou koumans avoy daroud, asterla, non. Gradielman, ou aret, ou avoy daroud e gradielman aret tou medsinn, ou pou korek par lord Allah. Parski sa se seki nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, par sa, li sifi pou nou konpran ki konsey inportan pou nou avoy boukou mem daroud Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li kontigne, li mont lor trwaziem step, la, Jibril alayhi salam dir li, بعد من أدرك أبويه الكبر عنده أو أحدهما فلم يدخلاه الجنة. Ki li perir sa personn la, selwi ki finn zwenn so de paran, e ki bann la finn vinn vie opre de li, oubien enn ant le de, e la osi, li pa'nn gagn jannat. La osi, li pa'nn gagn jannat. Alor, dir amin, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir amin. Alor, sa se enn trwaziem fwa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir amin lor sa dwa ki Jibril alayhi salam finn demande, ninport kisannla ki zwenn so paran, le de oubien enn sel, dan vie. E la osi, li pa gagn jannat. Indirekteman, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki pe fer nou konpran? Pe fer nou konpran ki enn dimoun ki zwenn avek so vie paran, sa se enn lokazion an lor ki Allah Rabbul Alamin finn donn li pou li gagn jannat. Kouma li pou gagn jannat avek so paran ki finn vinn vie? Li pran so vie paran, li al kit li dan enn home par la, sa ki apel, petet li zwenn so paran, e lerla li pa'nn gagn jannat, li pa pou gagn jannat mem sa kalite aksion la. Parski pran al met dan home, home, kot sa ki ou home ou? Ou home kot ou reste, oubien kot avoy ou, ninport kot sa net al met ou laba, apel sa home sa? Lekel ki apel home? Zis get kouma bann koufar anbet bann dimoun. Met bann zoli zoli nom avek bann kiksoz, finalman dimoun trouv li, vedir, adopte li dan zot lavi. Fer zot krwar ki zot pe tir zot paran depi lakaz, pe avoy li lakaz mem la, lakaz sa. E seki malere, parfwa mousalman pran zot paran vie, kot li ti kapav la, pe bizin so ed pou li fer so salat dan so ler, pou li fer wazou, pou li gard li prop, et cetera. Oubien mem moman ki lamor pe vinn zwenn avek li, ou gagn letan dir li lir kalima. Pe pran bann paran, bann vie vie dimoun, pe al met zot dan bann plas pou reste, e parfwa, e se bann koufar ki pe gete, ki ansarz sa bann plas la, e laba, ou pa kone, dan ou labsans, ki bann travay pe fer par deryer, e li pa drol ki bann la pe pas par deryer, vie dimoun sa, li vi, ou kone, pli ou vie, ou lespri koumans, ou bann kapasite diminie, ou lespri osi diminie, vinn feb. Alor, li pa drol ki, atraver zot bann dawa, foste ki zot koumans fer avek bann dimoun, alor li vini, li koumans fer dawa avek ou paran, ou paran al mor lor koufr. Kisannla ki pou responsab? Pena dout ki sakenn responsab de so aksion. Me ou, etan enn ki finn koopere ladan, ou pa pou responsab kot Allah, definitivman, ou osi ou pou responsab kot Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, fode pa nou ankouraz anvway bann vie dimoun dan bann plas izole. Dan bann plas ki ete izole. Me nou bizin ankouraz bann zanfan pou ki zot pran kont zot paran, parski ladan ena gran rekonpans, ladan ena jannat. Ladan ena jannat, malgre ki ena enn hadith fabrike ki bann la dir anba lipie mama gagn jannat. Me so signifikasion, bon, vremem, anba lipie mama ena jannat, selman fode ki ete, pa lev so lipie pou trouv jannat. Me ou bizin ki ete, ou bizin fer zot khidmat. Ou bizin obeir zot, viv dan zot lobeisans, pran zot kont, lerla ki ou pou gagn jannat. E ena enn presizion ladan. Kan ou paran vinn vie, ki fer? Me tan ki ou paran ankor zenn, ou ki depann lor li, ou ki bizin li, ou ki bizin so servis plis. Se kan li vinn vie, lerla ki li bizin ou. Alor, kan li vinn vie, se la ki ou bizin pli get li. Pli li vieyi, pli li vinn pli amani, e pli li vinn feb, pli li an bezwin de ou. Lerla mem ki sa jihad la koumanse la. Lerla mem ki ou bizin pli pran li kont la. Kone ki ou mama, ou papa ki finn fini ariv, sipa 60, 70, 80, 90, si tou sa bann ane la, linn al dan enn fason, pa aster, dan de trwa zour pou sanz li la. Ou bizin adapte avek li, pa li ki bizin adapte avek ou. Ou bizin fer li feel ki vedir li, tou seki pe fer korek la. Pa aster bann dernie zour pou rod sanz li, ou pa kapav sanz li. Se ou ki bizin adapte ou avek li la. Ou ki bizin viv avek li la. Pa li ki bizin viv dapre ou. Alor, tousala se bann zefor ki si ou fer, par lord Allah, jannat. Me si ou zwenn bann la, e ou pa finn fer ou devwar kouma bizin, dan bann dernie zour, lerla mem ki ou'nn pli negliz zot, ou'nn fini fatige, ou'nn tro fatige. 1 an ou'nn gete, 2 an ou'nn gete, 3 an, konbien tan mo pou gete mwa? Alor, lerla ou trouv, pe pran paran, pe fer ping-pong, enn kout isi, enn kout laba, enn kout laba. Ou kone enn gran dimoun, kan li fini abitie enn plas, ou deplas li, ou fer li sanz lanvironnman. Samem moralman fini fatig li. Si wi, paran la, li korek, limem li pe dir, "Be, zordi mo anvi al kot tel zanfan." Sa, li enn lot zafer. Me si deza li fini abitie enn plas dan so lakaz, li abitie, alor la, li nou devwar pou ki nou gard li dan so plas. E bann zanfan, zot tou zot devwar pou get li. Pa dir, "Be non, li res kot intel, be intel bizin get li." Wi, intel bizin get li, li. Me twa, etan enn zanfan pou li, to pena pou get li, twa? Alor, sakenn bizin santi zot responsab. Sakenn bizin santi ki zot an bezwin de zot paran e zot bizin fer khidmat de zot paran. Lerla, par lord Allah, sa bann lokazion la vini kot atraver ou paran, ou gagn jannat Allah. Me si ou finn touzour negliz ou paran, ou pa finn pran kont ou paran, ou finn negliz ou paran, e lezour di Qiyama, ou pa'nn gagn jannat, pena dout ki sa hadis la, li pou vinn enn koz pou ki ou al perir pli lwin dan dife lanfer. Alor, pena dout ki par sa hadis ki nou finn met devan zot la, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, indirekteman, li pe averti nou kont trwa kiksoz ki nou bizin pran kont. Premie, lemwa de Ramadan pa gagn drwa travers lor enn mizilman e ki ankor pe kontigne dan bann pese, ki li swa bann gran pese oubien bann ti pese. Deziem, ninport kisannla ki li tann Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam et mansione opre de li, li bizin avoy daroud lor li. E trwaziem, ninport kisannla ki finn zwenn so de paran oubien enn ant lede, e ki bann la finn vinn vie, alor li bizin pran zot kont, li bizin obeir zot, li bizin fer zot khidmat, afin ki li gagn jannat Allah subhanahu wa ta'ala. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou tou profite avek sa mesaz la. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li fini pardonn nou tou de tou nou bann pese ki nou finn fer. e ki Allah subhanahu wa ta'ala li tini nou ferm lor so lobeisans ziska ki lamor vinn zwenn avek nou e li fer nou mor dan so lobeisans, nou dosie prop, e lezour di Qiyama, nou leve e nou pena okenn pese dan nou dosie. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou et vizilan a sak fwa ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe et mansione opre de nou, nou avoy daroud Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e ki Allah subhanahu wa ta'ala, pou bann ki ankor ena zot paran, Allah subhanahu wa ta'ala donn zot, ed zot, donn zot kouraz, donn zot pasians, pou ki zot get zot paran bien, afin ki sa vinn enn mwayin pou ki zot gagn Jannat Allah subhanahu wa ta'ala. Ki Allah Rabbul Alamin li pardonn nou tou, ki Allah Rabbul Alamin li akord nou Jannatul Firdaus, ki Allah Rabbul Alamin li epargn nou depi dife lanfer, ki Allah Rabbul Alamin li fer nou zwenn avek Ramadan plizier lane ankor dan nou lavi, ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte tou bann ibadat ki nou fer, ki Allah Rabbul Alamin li pa fer nou perdi nou letan dan bann kiksoz initil pandan lemwa Ramadan, ki Allah Rabbul Alamin li ed nou pou nou profit sak moman dan sa Ramadan la.